Cámi estiri duizonor bútottu ezzon zodi guccá óile ar ezzonottú ki gorá foré? Razi gorá foré de. Ki gorá foré de? Zamai guccá óiye, bouwó zodi guccá ói boi táile zindigiyán táibo né báibo? Kiyá hoó ze? ایک دن جھگڑا، ایک دن پیار. Nizor bibir loi tái tái kúththá kúthi diya foribó, maze maze piyar gorá foribó. Maze maze ki gorá foribó ze? Adoró gorá foribó. Iman hoódde jinis yián ek dhákottu rakíle imanor moto kúlle duniyai noóibo, subhánallah. Etólla iman beci dami né náki duniyai beci dami? Sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain, itará imanoré eto dam diyé, eto dam diyé. Iman yiánoré basaibálla bóli zibon dibolla toiyar óiye, tarforó iman dibolla toiyar noó, subhánallah. Dami jinísolla manúic zibon dibolla toiyar ó, en noó ze? Hára sendar hodin loigiyé, mosóidot aiccé de kintu. Tuaibó ni? Ki de? Imam sábor mobail loigiyé, touch finger mobail. Tuaibó né no tuaibó? Folana loiyé bóle, hóbor faiyé de. Gurúp hodún asún, bekkún loi connection gorí. Zedún thiañ hóros gorá foré hóros gorí. Zuddó gorá foille zuddó goríbolla toiyar óibo né no óibo? Ki dami de etolla? Yá mor muhtaram buzurg dustó, imandar hoóde ibálla iman hoóde yián beci dami de etolla. Allar nobir sahabi ókkole duniyair máze iman yián basaibálla jan dibolla toiyar óiye, tarforó iman dibolla toiyar noó, subhánallah. Allar Rosul duniyaittú zonor fore duniyair máze sairgúa beci barik manúic asé ummot ólor bútore. Hoó ze? Uggúar nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Ibá hottór dami. أفضل الناس بعد الأنبياء. Nobi ólor bútore sabse boro nobi, uska naam kya hai? تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zodi taarif goittó saile baiththá taarif, Allar fore dui lomboror boro íba honnúa? Sallallahu alaihi wasallam nohoibá bazi? Ín niki waz fúinno sodde? Huzur sallallahu alaihi wasallam ummot ólor bútore Sayyidul Kaunain, Khatmul Mursalin, Aher Ahmad, Bude Fahrul Awwalin. Nobi ólor bútore barik nobi íba bekkúnottún bare boro. Ummot ólor bútore uggúa barik manúic asé. دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Ummot ólor bútore 1,00,000 otóba 2,24,000 poigambor baade Allah duniyair máze zedún manúic fathaiye, ére bútore bekkúnottún bare boro. دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام از اسلام رہے گا۔ Íba óilde honnúa asé? Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar hoódde íba hottór hoói faróne. Dui lombor mazé uggúa boro. دنیائے عدالت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام از اسلام رہے گا۔ Dui lombor mazé boro íba honnúa? Umar rodiyallahu taala anhu. Umar rodiyallahu taala anhu hoódde íba loi, Abu Bakkar hoódde íba loi náñcing goittó sailé, mafitó sailé, Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Rosulor beci adoijja bibi, eén muhabbot goittó de. Allaré diyó de, Allah, añáttu zedún bibi ól asé, beggúnoré borabor solai zair. Allah, mogor Aishar foti than ekká beci. Than ekká ki de? Allah, yián añí kontrol gorí no farir. Ó Allah, yián ekká tui kóma gorí diba, maf gorí diba, ya. Ei amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi piyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi furnima 14 dinna sañdor raitot Allar nobi loi Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi face to face boi, face to face mani miyana cang cang, amne samne boiyóre mistir mistir mozar mozar hotá hoór, hoór, hoór. Cami istiri zuna foijja raitor mazé boi, siyaror mazé boi boi, mazé mazé laffasu hái hái gofile ekka ekka moza ne beci moza? No mate ze? Hín no goró niki? Añárar zindigi dobazi ene fuçu fuçu zindigi. Dada loi, dadi loi, mazé boi boi, mazé mazé dhong mackari goille suab ne guná? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi gofer monor monor mistir misti muhabbotor hotá hoór. جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب۔ Ar waz ma fan hái no fare. Hódaya. Mistir mistir hotá hoór hoór. Etór mazé Sayyidul Kaunaine Khatamul Mursalin, آخر آمد بود فخر الأولين, Imamul Ambiya, Khatamul Ambiya, Aishare target gorí hoódde, Aisha, انظر إلى السماء. Aisha, asman uzu saá sai. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asmanor uzu sar. Allar nobi uzu Allah do Aisha, asmanor mazé sai táikko de ki dekór zai. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha juab der, ó Rosul, asmanor mazé ola ful uiththé fán, hoto cúndor cúndor tara dahá zar. Subhanallah. Ar bái, ettú gom no lagde ni zar hoite? Ó Aisha, Asmanor mazé dahá zadde taragun uggúa uggúa goni de sai. Cámiye zodi hotá hoilé bibittú gorá foré né noforé? Failleyó gorá foribó, nofailleyó goríbolla cesta gorá foribó. Yián óilde bibir hók. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asmanor tara goner, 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 goner bul ói zagói, goner bul ói zagói, goner bul ói zagói. Sombob né? Osombob. Lazottún dór Rosul, one ekkán oçal goríla, fura gorí di no farir, maf gorí do, subhanallah. Onor hókumman fura gorí di no farir dé. Yalla, añáre ki gorí do? Allar nobi hoódde, Humaira. Allar Rosul Aishare ador gorí Humaira hoi dhakito. Eilla ude nake nosimani. Hé haluni, añárar zindigi hondú miçá óito hoódde. Ibá nizor laif no né, nizor partnar, zibon songin ibár mazé mazé mishti cóbdo loi ibár mon fúle de. Ibár bútore fúliyóre fosfoiccá de. Éilla word loi dhak diya foribó, subhanallah. Faribá né? Sóab né guná? Hé. Dhaki no rakó de, hóraf goijjó de, dhaka foré. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allar nobi Humaira hoi dhakito. Aishare ki hoi dhakito? Humaira hoi dhakito. Rosul formadde, Humaira, añí tore tara gona dónnan moksod no. Toi ya Rosulallah, kiyólla diyo? Allar nobi fusalla de, Humaira Aisha, asmanor mazé tara beci né hom? Rosul formadde, Rosul, asmanor mazé tara beci, subhanallah. Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare hoódde, Aisha, zeilla niki asmanor mazé tara beci, añár ummotor bútore en uggúa manúic asé, zibar nek amol, zibar bála amol asmanor mazé asé de, tarattún bare onek beci, subhanallah. Asmanot tara asé de, tarattún bare bóle bout beci sóab ola. Allar nobi hoódde, añár ummotor bútore uggúa manúic asé. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha mone mone fosfoiccá ói Allar nobire hoódde, Rosul, ibá añí honnúa hoi fari? Rosul hoódde, honnúa? Hoódde, ya Rosulallah, he is my father. Hoódde, ibá añár abba. Ibá añár ki? Añár abba. Allar nobi formadde, Aisha, no, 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 no. Ibá óilde tuáñr cótin Hafsa rodiyallahu taala anhar abba, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, subhanallah. Honnúa bóle ze? Umar rodiyallahu taala anhu. En hoiyóre ar Aishare Rosule ekka ekka ador gore né beci gore? Zare beci, ze zare beci ador gore, ibá ekkena icca hotá lodde fulai zagói. Ói né naki no ze? En nonai gore de. Fula ibá kiyór fula? Nonair fula, adoror fula. Zindigir mazé ín gora foré. Buijjó né ze? 24 gónta horra bátor dhoil óile bazi, yíanor mazé zindigi óil nara. ایک دن جھگڑا، ایک دن پیار. Nizor bibir loi tai tai kuththá kuthi diya foribó, maze maze piyar gora foribó. Maze maze ki gora foribó ze? Ador gora foribó. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha zettót mazé nam muk andár gorí félaiye. Cámi istiri duizonor bútottu ezzon zodi guccá óile ar ezzonottú ki gora foré? Razi gora foré de. Ki gora foré de? Zamai guccá óiye, bou zodi guccá ói boi táile zindigi yián táibo né báibo? Keén hoó ze? Ó maiyafuaindor jamat ól, zamai zodi hono hame tar loi guccá óiye de óile, Etór mazé ki goríbi hoói faronné, bedrumot zai notún hoor asé din findí, mukór mazé kek, kirim wagaira di, gaar mazé sen mari, dhoór mazé dhoór baáre neillé dóile, aste gorí nizor camire bukor bútore golai thani aní, átot dóri, foót dóri kóma sabi, Allah tor tobka barai dibo, subhanallah. Éilla goillé zibonor mazé maiyafuaindór mara foribó né? Keén hoó ze? Háram óto mara noforibó? Honó uzur tará moloi ólor bouwore nomarin goré diya. Honó uzur tará bouwore ki nogoré? Añára aijjó foijjonto bouwor gat uggúa thul giyódde nomari. Kiyá? Ín gorí di, fúlaile fán lailíba buzí. Toratori aiyé de asé, nas bas, mara foribó na ar? Ín eri hoó de zindigi. Yaba, ei, loiyé torar ziya. Folona zi. Na, zettór mazé nam muk andár gorí félaiye. Allar nobittú Aicáre razi gorá forer né noforer? Aicár hoódde, "Ó Aicá, nam muk andár nogoris, andár nogoris. Tuáñr bafor nam nogorí de, tuáñttú ocánti lage de añí buzí félaiyi." Maiyafuaindór ekkán ubbác, nizor boór nam goillé kúci óne náki noó? Mogor añár boór nam goillé ká? Aicá, tor ma beci gom, tor ba beci gom, tor bóin beci gom. Eén hoilé íba mone mone fúlibo, fúlibo, fúlibo. Añáttu mamma beci gom, añáttu baba beci gom, eén hoilé, eén hoiba saiyó. Keén gom óiye dé? Tor baf keén gom óiye dé? Hoó né nohoó? Íbar baf gom óiye dé yá fúille. Añár fañçor mazé zettór mazé aiccí keén gom óiye dé hoó né nohoó? Onorá ekká nohoó bolla. Mor muhtaram buzurg dustó, Aicá Siddika rodiyallahu taala anha nizor bafma zettór mazé nam nogorí, ótinor nam goijjé, Aicá nam muk andár gorí félaiye rat. Allar nobi Aicáre mon fresh goríbolla, Aicáre kúci zahér goríbolla, Aicáre hoódde, "Ó Aicá Humaira, tuáñr baf loiyóre fura duniyar zedún manúic asé únor loi maf dile, hoddúr becómo ói faronné?" إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Abu Bokkor hoódde íba sáhabi de Allah gúcona diyé, "Ó Aicá, zedin aile tuáñr baf Abu Bokkor loi Mokkattún Modina hijrot gorí zairgói, pendi gorí za foredde utor mikká dun mikká zai, ze gare Suror mazé 3 din foijjonto luwai tákilam, eçé tor bafe garar mazé sador dhúkai di, uggúa foçor mazé dibolla hoór no fade etolla, fol muri meça di, afugguaye hoóñijjil de, sugór faní uggúa foijjil de. Ó Aicá, sugór fanír fuça ibá zodi ek dhákottú dile, ze Umoror nek amol tarattún bare beci, íba sóho, Alir gín sóho, Usmanor gín sóho, kiyamot foijjonto zedún nek amol goríbo de manúic aibó ya, ún beggúnor nek amol total gorí zoma gorí ek dhákottú dile foijjonto tuáñr baf Abu Bokkoror uggúa fanír fuçar borabor no óibo. Subhanallah. دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Ó musolmanor jomaat ól, zettór mazé jonnotot zaibo, jonnot asé de ancthuwán, hoówan ze? Allar nobi formadde, ancthuwán jonnot ín beggíne bóle ek sáñte Abu Bokkorore welcome zanaibo, subhanallah. Fottí ekkán Abu Bokkorore gólaibolla saibo, eto boro mortaba sahabi. Dui lombor mazé hondá hoilam? Umar. Dui lombor mazé hondá asé? Umar hoódde íba honnúa hoói faróne? لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه. Allar Rosule formadde, añí baade zodi ar uggúa nobi duniyair máze aibár táito, Allah íba Hóttabor fua Umarore nobi banaito, subhánallah. Allar Rosul cóbe Meraj gil, hoçé ze? Jonnot bómon goijjé, beraiyé, jahannamot giyé, jonnotot giyé. Jonnotor máze giyé dé eçé Rosule jonnotor máze beci bák gorif ólore deikké, subhánallah. Ó gorif ól, aijja añára táibolla gom gór no fair, findibálla gom hóor no fair, illa cítor máze cít sólibolla gom kút no fair. Nammuk andar no goijjó, andar no goijjó. Allah bóle, tuáñgoror 500 bosór age Allah ze gorif óle goribir uore sobor gorí, dóijjo dóri, Allar etaat gorí duniyaittún zaibou, Allah gorif íbare tuáñgoror 500 bosór age Allah jonnotor naz u niyamot hábaibou, subhánallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, jonnotor máze berar berar, jonnotor bóle fon mazé, thon hoódde yián mazé táne hañsat táke. Mor muhtaram buzurg dustó, jonnotor bóle fon mazé niu modelor, buijjó né ze? Notun modelor. Jonnotor máze ekkán bilding dahá zar, jonnot dahá zar. Sairó dhákottú kúb cúndor. Allar nobi formadde, "Ó Jibrail." Jibrail hoódde íba Rosulor lempra, rasta dahái de óiya. Jibrailore hoódde, "Ó bái Jibrail, jonnot agagura gurilam, yiánor dhoilla cúndor no deilam. Yiánor bútore zaibolla mone hoór, ekka gúrai bair gorai no na. Ar ekka gúrai ra no na." Eén hoiyére ar Jibraile hoódde, "Bái Muhammod, yián har namot asé hoói faron né?" Hoódde, "Har?" "Onor ummotor Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur jonnot." Subhánallah. Eén hoiyére ar bóle Rosulottú zaibolla uggúa jus accíl diya, jus íba homi giyé. Ki homi giyé de? Jus mani dóñk homi giyé. Zaibolla uggúa ki accíl? Dóñk íba ki giyé? No zar. Jibraile hoódde, "Jibrail, no zaiyum." Deki. Duniyait aigiyói. Duniyair máze aái baade sáhabi ólore dhaki jonnot jahannamor góthona buzadde eçé Umar, dó Umar. Añí Rosule tolla Allah jonnot banaiyé de yián añí nizor suke sai aiccí, subhánallah. Mogor bútore goli ekká saibólla beci azzu laiggíl. Tuáñr gairotor hotá monot uçí bútore sai no aiyí, sai no aiyí. Umar beci gairot ola, ki ola de? Eén hoilé kiyá? Ya Rosulallah, añí no goilté kiyá, one añár górot goilló. Eén hoibí bóli, ó Umar, añí tuáñr góror bútore goli, baáttu sai agi goi, bútore no goli. Etor máze Umar hoódde, "Ana agharu ya Rasulallah." Ó Rosul, duniyar manúic bekkúnore gorom daháileyo, añí onore gorom daháitam né? One añár jonnottán sai ken no aila, sai ken no aila? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Umar hoódde íba hámaca nobi no. Allar nobi duniyaittú zonor fore holifaye awwal óiye de Abu Bakkar, Abu Bakkaror fore Umar. Hozorot Umar hoódde íba hókumot goijjíl de decóre ehón bák goijjé de 15 wán dec óiye, hoón ze, zinore Arab country bóli hoó. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hókumot goródde thaimot Kaisor de Kisra ziyán e zomanar super power, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu mujahidin ólor jomat uggúa loi Kisra baccá loi zuddó goríballa Rumor mazé fathaiye. Hoçé fathaiye ze? Rum hoódde yián e zomanar super power, e zomanar mazé Amerikari. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu fathaiye de jomat íbar bútore mujahidin ólor commander accíl de Hozorot Huzafa bin Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu, subhanallah. Hozorot Umore Rumot mujahidor jomat uggúa fathaiye de. Jomat íbar leader, commander nam ki nam ze? Abdullah bin Huzafa, Huzaifa na, Huzafa. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu zuddó goríballa giyé Modinattún. Rumor baccá elan gorí diyé de, "Ó military ól, tuáñra musolman loi zuddó goríba de, eçé zito ba no zito." Onora añár hotá sáf gorí buzón né? Lorai goríba de, eçé zito ba no zito. Mogor tuáñrattú hodún musolman ziyata dóri aní diya foribó. Aññí fúnni de ítarar iman bóle beci cókto. Aññí fúnni de ítarar iman bóle beci cóktiwala, subhanallah. Ítarar iman hoddúr cókticali de. Imanolla hoddúr kurbani de de. Aññí ekká emtahán gorí saiyum. Etolla tuáñra zito ba no zito, hámaha hodún tuáñrattún mujahid ziyata dóri diya foribó. En hoiyé de ettefaka, e Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhur jomat loi zuddó gorédde thaimot Abdullah bin Huzafa sóho hoggúa mujahid kafer ólor átot dóra giyói, subhanallah. Ki hái giyói ze? Dóra hái giyói. Dóra hái baade baccár hañsé elan foóñsai diyé. Baccá hoódde, "Rajdánit fathai do." Ítarare bañdíyore rajdánit fathai diyé ya. Fathai di baade baccár dorbarot házir gorí baccáye fusár lodde, "Ó musolmanor jomat, tuáñrar bútore eçé commander honnúa?" En hoiyér ar Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu tíai hoódde, "Aññí commander." En hoiyér ar Rumor baccá duúnore ziyólot di felo, ibáre dase añár hañsé fathai do. Uitará buijjé de ar gún añárar commanderore mari félaibo falla ek muhúrtot. Ibáre sira gorí raikká der. En buzí uitarare ziyólot fathai diyé. Abdullah bin Huzafare dhake bua gorai Rumor baccá fam diya cúru goijjé. Fam mani buzón né ze? Rumor baccá, "Ó Huzafa, añáttu tore beci muhábbot lage, beci muhábbot lage. Mogor mazkane ekkán beta loi giyói, tui musolman, aññí kiristan. Tui musolman, aññí ki? Kiristan. Mogor añáttu tore beci ador la, muhábbot la. E muhábbot yián zodi thikai rakíta mone hoós, tottú ek ham zodi goródde óile, ó Huzafa, añár fokkóttun tollán ekkán good news diyum. Yián ki? Tui Islam dormo firaiyóre añárar dormor mazé aicá goicá na? Aiccódde óile, ó Abdullah bin Huzafa, añár Rumor baccáir bútottún oddók sombottí aññí tui Abdullah bin Huzafar namot lekí diyum. Yárfor añár góror mazé uggúa cúndori maiyafua asé. Cúndori maiyafua ibáre tore cádi diyum, nauzubillah. En hoiyér ar, ó musolmanor jomaat, Buhári Córifor rewayot, Abdullah bin Huzafar bóle keñc bóle uwá giyói, subhánallah. Abdullah bin Huzafa hoódde, Rumor bacá, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ó Rumor kutta, direct ki de mane leké, ó Rumor kutta gur, tui añáre maiyafuaindor lub dahái, duniyar lub dahái imanottún arai faribí buli buzón né ki? Ó Rumor kutta gur, bacáre hoódde. E hotá mone nogoris, añí Abdullah bin Huzafa duniyar lubot fori, maiyafuaindor lubor mazé fori, imanor dhoilla dami jinis tore besiyum buli mone nogoris, subhánallah. Hotá dhoóñr hoiyé né cóñço hoiyé? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, en hoiyére Rumor bacáttu guccá ekka ekka uçíbo né beci uçíbo? Zettót mazé guccá beci uçí giyé goi, Rumor bacá dibare ziyolot dhúkai do. Hoçé dhúkai do? Itarar fúañti no, ibáre alok gorí ziyolot dhúkai do. Ziyolot dhúkai diba, thík asé. Hána yó no diba, faní yó no diba. Hána yó no diba. Dhaktor uggúa thík gorí diyé, ebbe last thaim óiye dé óile añáre riport dis. Óite óite ek sáfta foijjonto hána yó no de, faní yó no de. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu lossot sára ói giyé goi. Dhaktore zettót mazé mitar lagai diyé, mitar lagai donor fúañti fúañti Abdullah bin Huzafar zettót mazé lou marer, lou marer mane buijjó né? Ettót mazé dhaktorore hoódde, "Ó bacá sáb, ibáre zodi aziya hána no di basibo fán no lar, basibo fán no lar." En hoiyére ar Rumor bacá hoódde, "Thík asé, hána loi za. Mogor hána iín de asé hárami jinis, cúoror gustó fúa foribó." Kiyór gustó de? Faní ziín loi zabi, iín nicá miyaiya fúa foribó. Nicá yó háram, cúoror gustó yó háram. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Háram háile bóle córilor mazé cókti aiyé, mogor iman durbol ói zagói. Ki durbol ói zagói? Háram háile gaar mazé ki aibó? Cúoror gustó há de ítara ene dhuañ thottor ói zane né? Keén hoó ze? Nicá há de, mod há de ítara dhuañ thottor. Gaar mazé ki aiyé? Cókti aiyé, mogor ki durbol ói zagói. Ettót mazé iín loi zai, bacá hoódde, iín hoóiyor há babi, iín cúoror gustó háile há, iín faní nicá háile há. Mor muhtaram buzurg dustó, ettót mazé zaiyóre hoódde, "Abdullah bin Huzafa, tolla hána ainní, faní ainní, hána iín hái faribí, mogor cúoror gustó. Faní iín hái faribí, mogor nicá miyaiya." Ó musolmanor jomaat, ettót mazé Abdullah bin Huzafa bóle sañran mari, lati mari hána edde faní ekku motó cíñçi felaiyé, subhánallah. Dhaktore ki hána hábaibo, duñri giyé hoçé? Bacár hañsé, bacáre hoódde, "Ó bacá sáb, zibá hána loi zaibar age lou marer, los nái, sor nái. Mogor ibáre zettót mazé nicá de, háram hána hoiyí, ibár bútore cókti hontú aigiyé goi hoói no fari. Lati uggúa maijjé de bekkín cíñçi felaiyé, subhánallah." Bacá hoódde, "Thík asé, añí aró saiyum." En hoói tar foddin elan gorí diyé de uggúa tamar dhef anó dhoóñr sai. Kiyór dhef ze? Tamar. Tamar dhef ibár mazé hoódde ek dhef tel do. Ek dhef tel di tolottú óin dórai do. Óin zodi gúm gúm zoledde óile, tel zodi fuitte de óile, decíyo tamar óiye de óile, Gorom ekka ekka óibo né beci óibo? Abdullah bin Huzafare dháki loi zai Rumor bóle baccáye ziyólottún manúic uggúa aní Abdullah bin Huzafar suk baindíl de kúli, ibáye deké fán gorí dhef ibát fela di, kumote cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abdullah bin Huzafare órir mari bour cíkar de, órir mari ibáre donor mani haré cíkar de. Ibáre diba de, añçí guri, añçíttu kucú zori giyói. Etónor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Huzafare, dó Huzafa, añí toré beci muhábbot gorí de tolla, aijjó cómot asé tui kalma firai dile de, ar noóile tor obosta yáttun baré dhabol hóraf óibo. Nauzubillah. Ó musolmanor jomaat ól, Muhammad Abdullah bin Huzafa dór Rumor kutta, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Tui acá dó no goris. Ibáre furai diyóre. Oinor mazé zadde añáre dóñk diyór din añí buijjí. Mogor añí ibá no. Eén acá no goris. Eén hoiyér ar. Fulice hoódde ibáre oinor mazé félai dó loi zar goi de thaimot. Etónor mazé Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu zar zar hañdi hañdi zugor faní féla, subhanallah. Rumor baccá hoódde lainot aiccé falla. Ibá ya hañder ar foranolla fet thurer falla. Ei hísafe manit fare en hoi, fulicor hoódde tíya gora. Ó Abdullah bin Huzafa, buzí félai, tottú foranor beci muhábbot asé de, hañdodde. Tottú zodi eggúa cóbdo bair goros, kalma firai dilam zodi hoódde óile tottú hañda no foribó. Añí moronor fore guñça Rumor toré baccá banaiyum, baccá banaiyum. Eén hoiyér ar mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Huzafa dór Rumor baccá, añí zibonolla hañdidde no, tui kiyólla hañdodde? Kiyólla hañdidde hoi faronne? Allah mattor ekkán zibon diyé de, zibon yíanoré Allar rastar mazé kurbani di faridde mattor ekkán zibon de. Allah zodi añáre 1000 foran dito, ó Rumor baccá, Islamor hátere añí 1000 foran Allar rastar mazé kurbani dibolla toiyar óitam, subhanallah. دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام زِ اسلام رہے گا۔ Tóile imanore ekka ekka dam diyé né beci dam diyé? Bout hoilé dó adai no óibo. Imanore ekka ekka dam diyé né beci dam diyé? Ó musolmanor jomaat, eilla ekkán dami sombot Allah añáráre diyé dé, dami sombot yíanore hefazot gorá foribó né náki baáre gorá foribó? Keén hoó ze? Aijja mor muhtaram buzurg dustó, e imandar ól, aijja ze imanore basaibálla Arkanottún Bangladecot agi goi, Iurofor kutta ólor lubot fori, Amerikar cópno deki, Keneda, Ostreliyar cópno deki, Iurofot zaibálla kiyólla toiyar ódde zai musolmanor jomaat. Iurofot zodi zor goi dóile, Kuranor hotá hoibálla moloi sáb no faiba, fuaindore nomazor hotá hoi no fariba. Etolla Robbul Alamin formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا." Ó iman ainno de manúic ól, "ولا تهنوا", himmot no haraiyó. Huzur, añára Bangladecot tákile decor nesiliti no faiyum. Mog bagittú cókti beci ói giyé goi. Añára Mog bagilloi ziti no faijjum, Arkanor girós no bainnum buli hoi himmot arai felodde manúic ól. Allah formadde, "Wala tahinu", himmot no araiyó. Hone hoódde ze? Arkanot zai, illa de asé fori bazaror badan kiti goríyore háibolla mone hoónne. Illa halor agar sakor isa mas ekka ekka moza ne beci moza. Ó musolmanor jomaat, Arkanor mazé mucoddoi, Arkanor mazé moric keti, bayan keti, alugula keti ekka ekka moza ne beci moza. Keén hoó ze? Arkanor mazé zai aññí oddúnottún, fori bazarottú Caf bazar, Caf bazarottú Boli bazar, Boli bazarottú Mongdu saikel loi beraibolla mone hoór ne no hoór? Hoór ne no hoór ze? Hoór ne no hoór? Arkanot zai dui tela kottar gór bañdí, rening bañdíyore cámi istiri boi boi, añár fualla fólanaró maiya ainnúm de, añár ziyóre fólanaró zamaire di fuare diyum de buli ói, Arkanor mazé rilingor mazé boi gór bañdí zindigi goríbolla mone hoór ne no hoór? Hoór ne no hoór? Faittam buli uzur hoón zaitam boi, hoó ne no hoó? Keén hoó ze? Mogor ekkán hotá fúno. Laila Mojnun fúinno né? Laila Mojnun, Laila hoódde íba maiyafua, Mojnun hoódde íba ki? Morotfua. Mojnun ítar nam Mojnun Kais, ítar nam ki nam ze? Eén fool ói giyói de. Bafe bole eddin Kaba górot loi zai hoódde, "Ó Allah, añár fua uar kolobottún Laila hátunir muhábbottún bair gorí felaiya." Mojnunore engorí Kabar gelaf dórat diyé. Ó fut, dór, sakkena gorí bazi dór. Bafe fuare engorí Kabar gelaf dórat diyé. Bafe át duniyan tuli dua gorér. Ya Ilahi, ó Robbul Alamin, añár fua Kaisore aññí buzái no farir. Ó Allah, tor gelaf dórai dua gorír de. Añár fua Mojnunor kolobor mazé ze Lailar muhábbot zomi giyé goi, Allah, tui nosiyam mansiyam mahzuf gorí felaiya, zibonor lakkán bair gorí fela, eén hoiyér ar Mojnune uldha dua gorédde, "Ó Robbul Alamin, añár kolobottú duniyar bálobaca muhábbot bekkín bair gorí, Laila hátunor muhábbot dilor mazé beci gorí de, subhanallah." Allahu Akbar. Eén muhábbot goijjé de. Lailar góror mazé ze zare muhábbot goré, honó ciz faile íbare hábaitto nosá. Ze maiyafua nizor cámire beci muhábbot goré, cámi baf zamai sára, bibi baf honódin cámi sára hána no há. Ki ze? Kiyá? Aññí zodi hána háibar cót añár futunir baforé zodi uggúa górot dhukái di fari, Allah muhábbot barái dibo. Hána inore bole cúna banai, maiyafua cúna sodka goijjé de edún sóab dibo, subhanallah. Etollá ze maiyafua cámire muhábbot gorí, góror mazé gom ciz táile hare hába? Cámire hába. Ze maiyafua boyfriend lore muhábbot goré, cámi zodi hamot zaile kol gorí aní laingare hábaya. Hotá buzái faijjó né hono buzé? Mor muhútaram buzurg, ílla soler né no soler? Hohóro soler. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, Lailar góror mazé uggúa notun gáiye sóbi aiyé, notun goru gái. Mor muhútaram buzurg dustó, gáiye noiya sóbi aiyé, dud zodi fadde óile, رب کا شکر ادا کر بھائی، جس نے ہماری گائے بنائی، اس مالک کو کیوں نہ پکاروں، جس نے پلائی دودھ کی دھاری۔ Gorur dud ekka ekka moza né beci moza? Éilla notun gáiyor dói, notun gáiyottú duiyé de dud, Laila nize yó no hái, maáre yó no hábai, bafore yó no hábai. Gothók uggúa dóri hoódde, gothók, galor dhaka aníle galor mazé no za. Ar macuk Laila Mojnunolla bóli, ó gothok, iín ekká tui añár acek Kaisore diya goi, subhanallah. En hoiyé de iín dhake cóitan mikká fuain uggúa fúni táikke. Cóitan mikká ki uggúa fúni táikke. Ite bóle, ite duli neelibar age zaiyóre, rastar mazé, matár mazé balu talu di sodor bodor, Laila, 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 Laila. Ó mare duli zat di di buijjé diba holla lai Mojnun. E za, Laila, Laila no goris beça. Laila tolla dud di beçai há. Ita háiyore fet borai, muk tuk fusi dei. Eilla dui sair din óiye, hodin óiye? Laila beci salak maiyafua. Laila hoódde uçá gothok. Mamala to dui lombor soler fán lager. Hoódde keén? Íba zodi asól zodi añár Mojnun óiye de óile, ite noóile Allah uggúa salam fathaibo, noóile gif fathaibo, noóile gulaf ful fathaibo, noóile fanor kili fathaibo, noóile de asé kurar gusto fathaibo. Ite sada hái boi táker, añáttu sonde íba asól Mojnun no. Subhanallah. Kiyá? Kama tudinu tudanu, jaisa karega waisa bharega. Aññí dile na maincé hoódde, keén hoóde? Dhulaiya aile ki zai faribá hoóde? Hé? Bakkára tai faribá hoóde na? Ere mon gorí do. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Lailattú sonde óiye, kiyá? Añár dui tin hái baade añáre uggúa salam uddú no fathá, íba asól Mojnun no. Toi Laila hoódde, edde háile ekká ham goríbi ki? Dur loi zabi, añáttu ítar ekká rokto forana mager buli hoóis. Ki forana mager de? Rokto forana hoóis. Hoódde thík asé. Loi zar, ute boittún boite kere hái kuaci do. Laila, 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 I love you, Laila. Héen gorír. Íta hoódde sodor bodor no gorír aziya. Aijja I love you, tai love you ham no óibo. Toi aziya Lailaye hoiyé de, Lailattú bóle tor rokto forane mar, rokto diya asan ne norom? Buzá foribó. Gaar mazé suri mari, nizor acekolla, nizor macukolla rokto diya hoódde yián asan ne kothin? Gaar mazé suri mara hoódde yián kothin ne asan? Kothin. Mogor ze fottí din dud hái adot óiye, íte adot boi roiye, ítara zettór mazé hotá hoiye, dud diya foribó bodolat, dudor bodolat rokto diya foribó, en hoiyér ar. Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, íte bóle hoódde, hum peene ke liye Majnun, dene ke liye nahi hai. Uçá inke hosle, aññí dud háibolla Mojnun boinní de, lo rokto dibálla aññí ki tai, ki nai? Toiyar nai. Lailar dud háibolla Mojnun de, mogor Lailare faibálla rokto dibálla toiyar nai. En hoiyér ar. Íte bóle hoódde buzí félai, íte asól Mojnun no, toré dud no diyum bóli hoi, asól Mojnunore talac gorér. Talac goitté goitté balur soror mazé, balur soror mazé setta ói boi thík duijjar óidor mazé, reke kagos, mi dangosita kalam, mi nawisi nama bahare kis rakam, guftam ashka name Laila mi kunam, hatere hud ra tasalli mi dem. Oñlore holam banai, balur solore hagos banai, Laila, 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 Laila mi kunot, Laila, Laila, ashekau ki kam hai. Laila, Laila gorér, guftam ashka name Laila mi kunam, hatere hud ra tasalli mi dem. Ebbar leke buzai fele, abbar Laila leke, zeto dore toto moza la, nizor muhabbotor maincór nam zeto dore toto gom lane no la zai. Lane no la. Keén hoóde? Edin eggúa lekí diya, I love you, Rukka Asi. E sel mari átor mazé aññí ges furai di gede lokko goijjí de, ki goijjí de? Giya loi riya, inde sel ekka maijjé, itar nam lekké, plus di, tarfore de asé maiyafua uggwar nam lekké. Ite itare ki goré de? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e hotá buzáito saiddiya, ze zare muhabbot goré, íbar nam zeto dóre toto gom lane no la. Keén hoóde? Ei mor muhtaram buzurg dustó, e thaimor mazé ite zettór mazé dudor fiyala loi foóñsoi, ite hoódde, "Ó Mojnun, Laila hóbor loiyé, Laila, Laila gorá noforibó bóli, ói, Lailar bóle nam fúnonor fuáñti fuáñti boiçáttu Asim bi somki uçí, etor mazé dó folana, añár macuk Laila keén asé, ki óiye sai? Ite hoódde Lailaye tolla goloc borai dut fathaiye, tor bóle rokto forane mar. E hotá hoónor fuáñti fuáñti gaar mazé suri mari, Laila bóle Lailalla rokto diye, subhanallah. Kiyá? Mojnun hoóde íbattún Lailar asóli muhábbot asé dé tolla. Ó Arkanottu aiccó dé musolman ól, Arkanot zodi tottar gór baindó mone hoó, Arkanot zai zodi kéti hola goittó mone hoó, Arkanot zodi al các gorí tottar gór bañdí, motor saikel loi bondú bandób loi boli bazar, sáf bazar gurító mone hoó, Lailar dhoilla Arkane aiyór dónottú rokto mager. Añáráttu zodi Laila Arkanor muhábbot asé dé óile, Lailaye rokto mager dé, rokto diya foribó no sai. Hotá buzái faillám dé. Ó musolmanor jomaat ól, Arkanor zodi muhábbot dilor mazé hákiki asé dé óile, ehón aiyór dónottún Arkane saádde rokto, añáráttu zodi Arkanor muhábbot asé dé óile, ó musolmanor jomaat, suanoré firai di, beimanor decor mazé kiyólla zaibólla sór, beggúnottú zodi miliyóre Arkane saádde rokto zodi didde óile, Arkanor mazé zai tottar gór, mosjid, madrasa, iskul, madrasa, kéti hola, baiyon kéti, moris kéti, alugula kéti, holoi kéti, beggín gorí, aiyór dóniyo decitta boni zibon gorí no faijjum no sai. Faijjum no faijjum dé. Aijja añár muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamine formadde, "Wala tahinu wala tahzanu." Huzur, Mog bagittú de asé, durumol asé, Mog bagittú hókumot, ítarattú cókti beci asé, ítarattú saman beci asé ya. Ó musolmanor jomaat, musolman hoóde íba cóktir uore zuddó goré dé no, musolman hoóde íba samanor bolor uore goré dé no, musolman hoóde íba zuddó goré dé ekmatro imanor pawaror uore, subhanallah. Har pawaror uore? Har uore? Allah formadde, "Wala tahinu", himmat no haraiyó, tuáñrattú ostro nái diri, tuáñrattú de asé dec modot goróiya dec nái diri. "Wala tahinu, wala tahzanu", tuáñra himmat no haraiyó. Tuáñra perecan no óiyo, mogor ekkán corot yián ki hoi faro né? "Wa antumul a'launa." Allah hoódde, tuáñra zodi kafer loi cókti no táileyó, adunik ostro no táileyó, tuáñra zodi zuddór moidanot neilló dé óile, Allah formadde, "Wa antumul a'launa", tuáñra hámaha zitiba, "in kuntum mu'minin". Mogor ekkán corot yián, tuáñrattún háñthi mumen ówa foribó. Ki ówa foribó de? Háñthi mumen óiyo dé óile, toi tuáñra zitiba de. Añára háñthi mumen óiyi né no ói sai. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah en no hoiya, hosto ostro beci táa foribó, manúic beci táa foribó, elom beci táa foribó, en no hoó. Ken hoiyé de? "Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Tuáñra zodi pakka mumen óiyo dé óile, háñthi mumen óiyo dé óile, kaferor loi mukabela goríbar cómot himmat no haraibá, perecan no óiba, tuáñra hámaha zitiba, tuáñra zodi pakka mumen óiyo dé óile, subhanallah. Ki óiyo dé óile? Ki óiyo dé óile ze? Tóile huzur pakka mumen hare hoó? Cék, hotá buijjó né? Foriduddin Attar rahmatullahi alai. Noómor mazé uggúa fondonama hoi kitab asé, yar fuainde no foré. Añáre diyé gónta ibá añí forai. Kiyá hoó ze, e muçá añár bát há foribó, waz gorá foribó. En hoiré forai. Cék Foriduddin Attar rahmatullahi alai fondonamar mazé lekédde, "Har ke bashad ahle ima ay aziz, پاک دارد شارشی ز شارشیست. Hoilla cúndor deikkó no ze, ín fonne no foré diya. Hóde ín faresi no laibo. Ki no laibo de bóle? Nobi Samba foijjó de no na? هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد شارشی ز شارشیست. Cék Forid Attar rahmatullahi alai kitabor mazé lekédde, honó uggúa maincóttu zodi nizoré nize háñthi mumen banaitó mone hoó, nizoré nize háñthi ki banaitó mone hoilé? Hotá buzón na mamu? Allah Rabbul Alamin zodi tuáñrattú nizoré nize háñthi zodi mumen banaitó mone hoó, Forid Attar rahmatullahi alai formadde, sairgán cizoré, sairgán cizottún pak raká foribó. Hoán cizoré? Sairgán cizoré, sairgán cizottú ki raká foribó? Zodi sairgán jinísoré, sairgán jinísottú pak rakí faijjó de óile, toi tuñí mumen boni faribá de, subhánallah. Eén aññí mumen, aññí mumen dari raikké, thufi matát diyé, íba háram ó no basé, najaez ó no basé, íba mumen óile bone no óibo. Cék Forid Attar rahmatullahi alai formadde, sairgán cizoré, sairgán cizottú basai rakí faijjó de óile, tuáñre tuñí mumen cumar gorí faribá. Ek nombor mazé, پاک دارد، ek nombor mazé formadde, از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Cék Forid Attar rahmatullahi formadde, ó zogotor musolman ól, tuáñrattú zodi nizoré nize mumen zodi banaitó mone hoór, tuáñrattú ekkán cizoré pak gorá foribó. Ekkán cizoré ki gorá foribó? Hóde yián ki? از حسد اول تو دل را پاک دار. Tuáñrar bútore ekkán dil asé de, dil yiánoré hásador gunáttun pak gorá foribó. Kiyottún ze? Hásador tarif ín beci lamba asé, ín gorí no faijjum. Hásad háre hoó? Uggúa manúic cúndor gorí soli faredde dekíle añáttu gom no lan, yíanor nam ki ze? Hásad. Buzí faijjó no ze? Ek nombor mazé, از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Ó mumen dabi goródde manúic ól, nomaz foillé mumen óiba en no, ruza rakíle mumen óiba en no. Cék Forid Attar rahmatullahi alai formadde, dilor bútore asé de dillánore zodi hásador biyaramottú pak rakí faijjó de óile, خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Toi tuáñre tuñí de asé, hé mumen ólor hátaror mazé asó de yián tuñí cumar gorí faribá, subhánallah. Hásad hoó de yián hoilla hóraf guná só de yián. Ze hásador zira bazi, kemor mazé cánti gorí tái no farir, fosín goilla, fuk goilla forók gorír, utoror odde lamar forók gorír, tuáñgor odde gorí forók gorír né no gorír? Gorír né ze? Mor muhtaram buzurg dustó, الحسد أول عصى الله به في السماء. Hásad hoó de yián illa hóraf guná de. Asmanor mazé foóila cúrut Allar naformani goijjé de hásad loiyóre. Ki loiyé? Asmanor mazé foóila cúrut Allar naformani goijjé de ki loiyé? Hásad loi. Keén? Añár huzure hoiyó. Allah zettót mazé Adom alaihissalamore banaiyóre feresta ólore hoódde, وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Allah hoódde, Adomore banai baade feresta ólore hoódde, ó feresta ól, tuáñra beggúne sóida goró. Feresta beggúne Allar hotá mani sóida goijjé, إلا إبليس. Iblis hoódde íba muallamul malaika, feresta ólor teacher, headmaster. Feresta ólore fonná foraitó deri. Íte no goré. No gorér ar Allah fusár lodde, ó Iblis, toré yó to hoóilam no ká goros. Íte etunor mazé surrender no ói, Allar loi bogawot gorér, ki hoór? أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Allah, ana mani ceno. Añá gottí la, no hoó de né? Hoó de, "Ei, añár sinat no uçá." Íba ar cóitanor cóbdo. Íba óilde ki? Íba cóitanor word, mar muhtaram buzurg dustó. Cóitane hoó de, "Ana, Allah añí." Keén hoiyé de? "Ana, añí." Allaré hoó de, "Ana khairum minhu." Ismot tobdilor siga bebohar goijjé de. "Ana khairum min." Ó Allah, tui zibáre sóida goitté hoiyós, ítattú bar añí beci barik no né? Ki barik? Ekka ekka barik no, beci barik no né? "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Ó Allah, íbare banaiyó de ki loi? Meçi loi, añáre banaiyó de óin loi. Óin odde meçire mukabela goríle, óin hoó de íba barik no né? Añí uggúa barik zate, niroc zatore keéngorí sóida gorítam? Eén hoiyér mar muhtaram buzurg dustó. Allah Rabbul Alamine hoó de, "Thík asé, toré añí de asé abadul abadallah, jahannamor godfather banailam, nauzubillah." Eén hoiyér ar cóitane bóle hásot gorí, "Ei Adom, toré loi, toré loi eddin eddin, aziya tolla bóli, añáttu de asé, añár asól, añár bíçattú neeli zargói, yián ekká lariba na. Yián tolla bóli aziya añár bíçattú neeli zargói forer, toré ki Allah taala barik banaiyé, añáre ana barik banana accíl de." Eén hoi hásot gorá cúru goijjé halloi. Halloi ze Adom alaihissalam loi hásot gorá cúru gorí, hékkumattú jonnotottú bair gorí diyé de. E hotá ki gorí diyé de? Bair gorí diyé de. Bair gorí diyé de, yián no, Adomor duc no. Toi mar muhtaram buzurg dustó, asmanor mazé foila cúrut hásot gorá cúru óiye Adom loi. Cóitane kiyá? Adomoré Allah fozilot ola banai de Allah. Yar baade zominor mazé foila cúrut guná óiye de, hásotor guná loi, subhanallah. Kiyór guná loi ze? Adom alaihissalamottu 40 zura fuain óiye, ho zura? Ére bútoror foila zur odde dusra zur, Habil odde Kabil. Habil odde Kabil zettót mazé juan óiye, Ikilima odde Lewaza zettót mazé juan óiye. Allah Adomoré hoó de, "Ó Adom, tuáñr fuain juan óiye, balek óiye, matá lal lal óiye, ítararé cádi do." Maa bafottú fuaindor hálot buzá foré. Kiyá? Tuáñr fua zodi raitor 12ta baze górot aiyé de óile, 11ta baze górot aiyé de óile, tuáñttú buzá foribó, fualla bou saá foribó. Ki saá foribó? Mar muhtaram buzurg, yahudun bambai no buzín. Hodin juan óiye de ki óiye de bóle? Mar muhtaram buzurg dustó, honó uggúa fua juan ói, maa bafe biyar torof diyan no di, íte zodi baire baire mobailor maiddome prem gorédde óile, prem namor zena gorédde óile, kiyór na, kiyór ze? Zenar dui kisim, ho kisim? Zenar ho kisim? Zena hakiki, zena hukmi. Allah Rabbul Alamin, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisha." Allah zena hakikir hotá no hoó. Allah formadde, musolmanor jamaat, "Wala taqrabuz zina." Tuáñra zenar hañsé no zaiyó. Hoçé no zaito hoiyé de? Hoó de huzur, zenar hañsé hoçé? Zena goitté. Mar muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin zat banaiyé de duwa, uggúa maiya, uggúa morot, uggúa maiya. Maiyafuaindor bútore eén hodin jinis diyé ya, ze maiyafuare dekíle morotfuar speed gorom ói zagói de hodin jinis Allah maiya odde morotor bútore dhúkai diyé ya. Diyé né no diyé? Añí eddin waz gorí zair, Morkozor far óiyom, thomthomor mazé uiththí, forom sitor mazé boiccí. Fisór sitor mazé duwá maiyafua, soori goró de óibo. Bútore zeén óibo goi baáre fat, baáre fitfat. Burá burá hodún manúic boi táikki, hoó de fori giyói, eén hoiyé. Keén hoiyé de? Eén hoiyóre maiyafua duwá fisóttu boi de, hoó de keén bodmaic burá deikká na hoiyé. Tañí dheraibarottu fusár loiyé de, "Dheraibar sáb, maiyafuain gail ká dilo?" Hoó de, "Huzur, one kéyal no goron né ki?" Añí hoódde, "Ki kéyal no gorí to?" Hoó de, "Fori giyói." Toi fori giyói hoilé, hoó de, "Maiyafuain unore hoiyé de." Ki hoiyé de? Maiyafua dekíle burá manúic foijjonto faldhai uçé né no uçé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, "Wa qarna fi buyutikunna." Allah morotfuaindóre hodin ham diyé, maiyafuaindóre hodin ham diyé. Keén hoó ze? Allah morotfuaindóre ki ham diyé? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Allah formadde, ó morotfuaindór jomaat ól, góror mazé guru gíci gíci boi no tákis, bouwor muk sai sai boi no tákis, saibólla uggwá thaim rakís. Keén hoó ze? فإذا قضيت الصلاة, nomaz duwa zettót mazé céc goríbi, فانتشروا في الأرض, zominor mazé neeli zagói, háma foribó, foicá hori ana foribó, fusiyaindór hána fina diya foribó. Yián hare hoiyé dé? Morotfuaindóre. Tóile morotfuaindóre hamor ham hare diyé? Morotfuaindóre. Hamaiyani raá no foribó. Allah bóle maiyafuaindóre beng banaiyé. Allah formadde, وقرن في بيوتكن. Allah formadde, ó maiyafuaindór zat, añí tuáñrare menejar banaiyí, tuáñra góror mazé boi táiba, subhanallah. Onora hoón sai? Menejar hoó de íba siyarot boi táke de né náki fara fara, homác óiye, tuáñttú dhata kát do, thukin lo, en hoó, náki menejar jos gorí boi táke de? Dhata kúzi náki? No kúzi. Keén hoó ze? Buzón né mamu? Añár ki hotá zukti di buzá foribó. Menejar hoó de íba hoçé boi táke de? Ofisor mazé siyarot boi táke de. Bolontiyar asé de unká, fara fara neeli zagói, beg uggwá loi loi. Hotá buijjó né? Tuáñttú homác óiye, kiyór dorhar óiye, sábon faiyó né, faní hoñsara hoó né, iín bolontiyaror ham, har ham? Allah morotfuaindóre bolontiyar banaiyé de. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Allah dó morotfuaindór jomaat ól, tuáñra górottún bair ói zogói, zominor mazé zai hána fina toiyar gorógoi. Ei futuni. Allah maiyafuaindóre ki hoór só, وقرن في بيوتكن. Ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra gór namor ofisot boi táiba de. Maiyafuaindóre hoçé boi táite hoó de? Górot boi táite hoó de íba hon? Allah haré hoiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Tóile huzur maiyafuainde hoibó hona? Tóile huzur moloi sáb íbare ar wazot don noiddo. Íba añárar górot boi táite no neilto hoiyé. Neilto hoór né nohoór Allaye? Forodar dui kisim de, ho kisim? Nomaz foron nan foros. Foros né náki noó ze? Ruza rakón nan foros. Hóc goron nan foros. Éilla maiyafuaindólla foroda yó foros. Nomaz zeilla foros, ruza zeilla foros, hój zeilla foros, éilla same to same foroda yó foros. Kiyó foros? Nomazor hotá hone hoiyé? Allah. Mata foribo zekka. Nomazor hotá hoiyé hone? Hare hoiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Hoçé hoiyé? Kuranot. Ruza foros hone goijjé? Allah. Hare hoiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Hoçé hoiyé? Kuranot. Hój foros goijjé Allah. Hare hoiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Hoçé hoiyé? Kuranot. Ó maiyafuaindór zaat ól, e Allah íbaye hoódde, وقرن في بيوتكن. Allaye Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore target gorí hoódde, ó nobi, one onor maiyafuaindóre hoói do, وقرن في بيوتكن. Allah hoóiya Allah, hoçé hoiyé Kuranot, hare hoiyé nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó nobi, one onor maiyafuaindóre hoói do, ítara góror mazé ofis boni, gór namor ofisor siyarot boi táibolla. Hoçé boi táibolla? Zodi ítarattú honó zorurot óiye dóile, neela zodi foredde óile neeli faribó, mogor eéngorí noneilto hoóiya. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formadde, nobi, tuáñr ummator maiyafuaindottún zodi honó zorurotan górottún bair ówa fore, aiyami jehalator maiyafuaindor dhoilla, uidda muidda sodor bodor, eilla górottún bair noóito hoiba. Keéngorí neelibó dahái der. Allah formadde, قل يا أيها النبي قل لأزواجك. Allah Rabbul Alamin amor siga bebohar gorér, hókum, ordar. Amor hoóde íba ordar, ordar hoóde íba no mani fare né? No mani no fariba? Siyasir ordar no mani fariba na? Siyasi hoóde ektáyo duan táki no faribo. Tái faribo né? Kiyá? Ordar hoóde íba dóro, dóro. Allaye kul amor siga loi ordar gorér de, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك, one onor bibi aindóre hoi do. Hare hoi do hoóde? Rosulor bibi aindóre, añárar ammazan Aisha Siddika óite loi, Hafsa ammazan óite loi, Maimuna ammazan óite loi, Sauda, eilla Ummul Kulsum dun asún beggúnore hoi do. Yar baade formadde, وبناتك, tuáñr maiya ólore hoi do. Ó musolmanor boinain ól, Allar nobir maiya honna hoi faro né? Allar nobi duniyaittú zonor fore, 6 mac fore, cópnor maze deké de, رات میں جب سویا میں نے خواب میں دیکھا تجھے، خواب سے بیدار ہو کر پھر نہیں پایا تجھے۔ Allar Rosulore 6 mac baade cópnot deké. Ki tuáñr bole? Allar Rosule to fusár do, abba zan, one gumor maze ki tuáñr? Allar nobi hoó de, zi Fatema, tore nizaibólla aiccí de, aziya tuáñr zamai Alir fuañti, fuañttar hána háila, háilla binna kiyamot aiyédde háilla zinna, añí nobir fuañti Jannatul Ferdusot iftar goribi, subhanallah. En hoiyóre mootor cómbad Rosul giyói. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu nomaz foitto giyói, Hasan ar Husen nomaz foitto giyói goi. Fatema rodiyallahu taala anha, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur zedin hora dui asín bair goijjé, moris fodún bair goijjé, illa zedin zorurot ham asín beggín gorér, tái tái sula táiye, tái tái moris baçe, tái tái hoór duwe, eéno gorér hañder ó. Etór maze Ali rodiyallahu taala anhu ecerakor nomaz fori, góror maze aisá de, Fatema rodiyallahu taala anhar obosta háraf. Fusár do, Fatema, añí tuáñre ki ocánti goillám de, one engorí ki hañdor? Etór maze maa boinain ól, Fatema de خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے۔ خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔ Ó cami, one loi azi ahéri dahá, Allar waste añáre ekká maf gorí di féla, subhanallah. Ali rodiyallahu taala anhu, Fatema, ki hoór? Tuáñr abba moijjé de, furani bon gorí no fari, tui notun furani loi kene agila goi buli hoi. Etór maze Hasan ar Husain hañder, Hasan ar Husainore hoó de, nati fuain ól, tuáñr nanar hoborot zo. Etór maze nanar hoborot giyói ar Allar nobi dhak diyo de, nati ól, tuáñr ammar cehara sailo goi, ar héçe fore ai fariba, tuáñr ammar cehara no deiba, ahéri sa sailo goi, subhanallah. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, Ali rodiyallahu taala anhu Fatemattú gazor bari zargói. Fatema rodiyallahu taala anhu, maa boinain ól, etór maze nizor camire búa gorá de, cami, añí onoloi bicí din zibon goijjí, añí nobi zi hísafe duc faile hoi no faros, yián ni faidi. Añáttu duc faile yó nobir zi hísafe maf gorí di felaiyos, hono kissú hoi no faros. Ó Ali, Allar waste tuñí ekká añáre mootor age age, one ekká añáre maf gorí di felo. Keén zindigi deikkó na baázi ól. Añáre ekká maf gorí diba lo. Etór mazé Ali rodiyallahu taala anhu sukor faní loi hoódde, bibi Fatema, añí nobi ziyóre zeilla gorí sola foittó solai no fari, zeilla gorí hába foittó hábai no fari, one ekká Allar waste maf gorí diba lo. Yar baade mor muhtaram buzurg dustó, dui lombor point sai hoódde, ó cami, dui lombor wosiyot ki hoi faro né? Añár fua Hasan edde Husain ín aijjó gura gura, mar kulo no sáre, bafor kulo no sáre. One añí duniyaittú zoónor fore, onottú zeilla mone hoó éilla uggúa nekká sai biya goríba. Mogor ekká rait one onor bibir fúañti táile, arekká rait añár Hasan edde Husainore bukot loi rakíba. Hoó né yá? Tin lombor mazé formadde, ó cami, añí zettót mazé mori zaiyum boi, añár zonazar mazé honó morotfua aitó no diba. Onora baf-fut tiní zone añáre loi zonaza foraiba. Sair lombor mazé formadde, añár zonazar lac raitta bair goríba. Fatemare hoódde, Fatema, foila din yián maniyum, fisor din yián no mainnum. Fatema hoódde, ó cami, beci dorhari óilde fisor din yián, onottú fisor din yián mana foribó Allar waste, onottú hocco óileyo mana foribó. Hozorot Ali haran fusar goredde, Alire juab dedde, ó Ali, nizor cami, kiyólla hoi faro né? لعن الله الناظر والمنظور إليه. Allah bóle morotfuaindor uore laánot goijjé, ze morotfuainde begana maiyafuar uzu sai sai guná goré, e morotfuain unore Húdar laánot. Ze maiyafua ar zone sai fare de éilla sistem loi górottu bair óibo, éilla maiyafuain unore Húdar gozob laánot, nauzubillah. Ali formadde, ó Ali, nizor cami, añáre zibonor mazé honó morotfuainde suke no deké, añár sabaiyó no deké, hoóro no deké. Zonazat zodi aiyé de óile, kofonor uottú sai, Ali lamba, Fatema lamba, hoddúr baçí hoddúr de, fataijja saiz honor adiyan sai, bout zone guná goríle, héilla binna kiyamotor maçor mazé zai, añár zoriya morotfuaindottún jahannamot za foribó, ar añár zoriya añár abbattún corminda ówa foribó. Ó maa boinaindor jomaat ól, keéngorí forda goijjé só sai. Allah formadde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuaindor jomaat ól, górottu neeli faribá, mogor aiyami jehalotor maiyafuaindor dhoilla no. Tofsire Jalalainor mazé lekédde, aiyami jehalotor ottór mazé maiyafuainde neelitó de, éilla golattú ekkán hóor ikká lotkai dito, eçé hottú ekkán lotkai dito, eçé hottú yó silai ano, eçé hottú yó silai ano, lendari, bahár surot ki, héilla gorí bair óito. Allah formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, tuáñra éilla gorí górottu bair no óiba. Allah nobire target gorí hoór, قل لأزواجك, onor bibi aindore hoi do, وبناتك, onor zi aindore hoi do, yar baade kemor maiyafuain ól, yián ki hoó de, W ne, ki de kem? AW-r maiyafuain ól, Allah ki hoór fúnoya, ó AW-r mazé asó de maa boinain ól, Allah formadde, ونساء المؤمنين. Nisa ibá niswatunor jama nisa. Allah bohu bocon, Allah formadde, ó nobi, kiyamot foijjonto zedún maiyafuainde لا إله إلا الله محمد رسول الله kolima foijjé de maiyafuain asé, hún bekkúnore hoi do. Hoiyé né ze? Añárar maa boinaindore hoór né Allaye? Allah do nobi, Age tuáñr bibi aindóre hoó, tuáñr zi aindóre hoó, yar baade ونساء المؤمنين, mumen maiyafuain, kalma foijjé de zedún maa boinain asé, un beggúnore hoi do. Ki hoi dito hoódde? Aijjó mubtada, hóbor yá hoódde, يدنين عليهن من جلابيبهن. Ítarattú zorurotán, górottu zodi bair ówa foredde óile, keéngorí nelibo, matá óite théng foijjonto, áto dahá no zafán, théngo dahá no zafán, sugo dahá no zafán gorí bair ówa foribo. Jilbab hoóde matá óite loi théng foijjonto gúre de ekkán sador, yíanore jilbab hoó. E zomanar mazé eén uggúa burhá, ze burhá gaat dile maiyafuar gaar honókkan onco dahá no za, éilla uggúa burhá gaat di bair óito hoó. Yar baade Allah formadde, bair óibi, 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 thík asé. ولا يبدين زينتهن. Ó maiyafuaindór jomaat ól, górottu zorurotolla bair óiye de óile, mogor tor cúndor zen zahér no de, tor cúndor dahá no za de, tor gaar rong dahá no za de, cehérar rong dahá no za de, átor rong dahá no za de, théngor rong dahá no za de, éilla gorí bair óibi, éilla gorí bair óiye de óile, tui nelileyó guná no óibo. Subhanallah. Ki no óibo ze? Tóile mor muhútaram buzurg dustó, hoón hamolla maiyafuain neli faribó, yá hoódde úne neli faribó né no faribó? Mor muhútaram buzurg dustó, muháddisine keram óle, mufassirin hozorot óle lekédde, sairgán harone maiyafuain bair ói faribó. Hoón haron? Hoón? Ó bazi, no buzóddo né? Hoón harone? Ek nombor ot, ó maa boinaindór jomaat ól, maiyafuainde ebadotolla bair ói faribó. Ze ebadot góror mazé táki gorá no za, éilla ebadot ín goríbolla, zemon zeilla niki hójor ebadot, honó uggúa maiyafuattú hój foros óiye, maiyafua ibá hój goittó zaibolla, nizor górottu bair ói faribó, ek nombor, subhanallah. Ó musolmanor maa boinain, dui lombor ot mazé bair ói faribi, óros zodi di félaiye de óile, bafore saibolla, babare saibolla, mammare saibolla, boddare saibolla, báiyore saibolla, dada dadi egana gucthí saibolla, ó maiyafuaindór jomaat ól, bair ói faribi. Dulabáiyore saibolla zai faribó né? Dulabái egana né begana? Roktor somporko thík asé, bubur zamai thík asé, mogor háñlilla begana. Háñlilla ki? Honó maiyafua háñlire saibolla zai no fare, sañto báiyore saibolla zai no fare, zeçare saibolla zai no fare. Mor muhútaram buzurg dustó, egana hoóde ze maiyafuaindóre biya goittó saile biya gorí fare, biya gorí no fare, ze maiyafuaindóre biya goittó saile biya gorí no fare, ze morotfuaindóre biya goittó saile biya gorí no fare, únore hoóde egana, únor muntu aile guná no óibo. Sasare biya goittó saile biya gorí faribó né? No faribó, no faribó. Tóile sasalla, sasar muntu ai faribi, sasar loi matiyó faribi. Dadar loi biya goittó saile biya gorí no fare, dadar muntu ai faribi, dadar loi mati faribi. Bái hoóde ibár loi biya goittó saile biya gorí no fare, ei hísabe báiyor muntu ai faribi, báiyor loi hotá hoi faribi. Sañto bái zibá sasa, ibár loi biya goittó saile biya gorí fare de etolla, ibá egana no begana, ibár loi mati no fare, ibár loi añçi no fare, ibár muntu ai no fare. Egana saibolla bair ói faribi. Buijjó né ze? Egana hoóde zunore biya goittó saile ki gorí no fare? Biya gorí no fare. Begana hoóde zunore biya goittó saile biya gorí fare, unore hoóde ki? Begana. Buzái faijjí né? Sañto bái biya gorí fare né? Hálato bái biya gorí fare né? Futo bái biya gorí fare né? Dulabáire biya gorí fare né? Fare. Bou mori gele to dulabái no fa. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, ó maiyafuaindór jomaat ól, ek nombor ot mazé ebadotolla bair ói faribi, dui lombor ot mazé egana gucthí saibolla bair ói faribi, tin lombor ot mazé, ó maiyafuaindór jomaat ól, biyaram zodi óiye de óile, dhaktoror hañsé zaibolla bair ói faribi. Hoón óiye haron? Sair lombor ot mazé maiyafuattú bafo nai, báiyo nai, sasayo nai, zeçayo nai, Honó uggwá morotfua maiyafuare bazar aní dibálla, thiañ foicá hamai dibálla nái de óile, maiyafua aibó kissú ruzgar goríballa, zoruri cízal aníballa, maiyafua ibáyo bair ói faribó, mogor bair óibar cómot de gaa dahá no zade, át dahá no zade, céhera dahá no zade, éilla uggwá maiyafuaindor zomatal burha gaat diya foribó. Dui lombor ot de, ولا يبدين زينتهن. Átor de góñçi diyó de ibá dahá no za foribó. Átor de mehedi diyó de ín dahá no za foribó. Cosma diyó de sulom galor de, sáinnar de dase theliyar meliyar diyó de ín dahá no za foribó. ولا يبدين زينتهن. Sairgán olla neeli faribi. Burha gaat diya diba foribó. Burha ibá hálagar burha ówa foribó. Fori bazaror hodún burha asé de. Ún óilde asól forda wala burha. Ún óilde ki burha? Yar disko forda, ún forda no, ún burha no. Únor somporke Rosule formadde, صنفان من أهل النار. Dui kisimma manúic jahannami de éçe bútore. Dui lombor ot de كاسيات عاريات مميلات. Dui lombor ot de ó maiyafuain hoor fini lenda, zuúne hoor finde lenda. Ín ki hotá? Muhaddisine keram ókkole formadde, ó maiyafuaindor zomat ól, oddó gujjó soddó no gorós, hoor fini lenda, burha gaa gura gaat dili, bodhar kula rakíli lenda. Bodhar mani buijjó na? Maiyafuaindor bodhar hondán? Fes, céhera. Maiyafua uggwá kúb cúndor burha estail testail lagai diyé. Bura manúic uggwá fisé, fisé, fisé zar. Zaite zaite muúntu giyé de céhera kúla, saá dua bazi dattún mumikká eddúr neilliya. Ín eddúr dhañçoni sena diriya, tel deilla, hawar dhoilla, zibonot saibó na ar? Ibár ekká zibonot saité óibo né? No óibo kiyá? Céhera cúndor no de étolla. Étolla ya hodún burha gaat de céhera gán kúli rakí. Óibo na, ín hoódde, كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ó maiyafuaindor zomat ól, ó maiyafuain hoor fini lenda, ze maiyafuaindor zeddúr gúitte óiye eddúr no gorí, tottú mone hoódde eddúr gúli, átor mazé goñçi uggúa diyódde Saudi Arabor goñçi, ibá dahá zaban gorí, átor mazé I love you leikkódde moódi loi, ínoré bair gorí di, ze maiyafua burha gaat di baade, átiyar mazé thas mubail uggúa loi gúri gúri, átor mazé anthi uggúa diyódde ibá dahá zaban gorí, ze maiyafua hoor fini baade yó neelili, Allar nobi formadde ibá hoor fini lenda, ibá ek nomboror jahannamiya. Buzái faijjí né ze hotá? Dui nomboror mazé formadde, ونساء كاسيات, ó maiyafua hoor fini lenda, ze maiyafua hoor finde din kissú fatol, kissú fatol, ze hooror uottú tái maiyafuar sul dahá za, maiyafuar samra dahá za, maiyafuar gaar rong dahá za, éilla hoor zodi finde dóiliyo, Allar nobi formadde córiyotor bácar mazé, tui hoor fini lenda, nauzubillah, ibá yó jahannami hoóiya. Tin nomboror mazé formadde, ونساء كاسيات عاريات مميلات. Ó maiyafua hoor fini lenda, zibá dhañço finde thík asé, engori thait gorí finde de, funor mangula bair ói giyói, muúntu sina bair ói giyói, dhuáñr ga dhuáñ bair ói giyói, éilla zodi thait fit hoor gaat di, maiyafuain bair ói dóile ibá hoor fini lenda ya. Tinnán, sair nomboror mazé formadde, مميلات مائلات. Hoor hodin gaat diyóre, manúic nomás fori neeli forottó óite óite de, ibá mazé mazé uggúa uggúa dóñk mare, rasta neeli neeli. Ibá hoor ín gaat diyóre, añár ikká honikká suk, forinná faindé ekká suk. Hás gorí maiyafuaindé ekká forinná faindé beci fa. Tuáñra hoiddé no sai ebbar. Mor muhtaram buzurg dustó, ibá hoor gaat diyé din ar zonor dhok dahaibolla. Hotá buzái faijjó né ze? Añí no hoitó sailam no de hoilam diya. Hoor gaat diyé thík asé, mogor ín ar zonoré ki dahaibolla? Dhok dahaibolla. Rosule formadde ibá yó hoor fini lenda, ar uggúa maiyafua hoor fini lenda, رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Ó maiyafuain hoor fini lenda, ze maiyafuainde matar mazé aṭṭu sul lagai, matar mazé zuça bañdí, añçibar somot de thippir thippir goré. Kemon ze uñçor cútta, كأسنمة البخت المائلة, uñçor cútta, uñçor cútta dile, añçibar somot hulu ingo zab de. Zuppur, zuppur gorí. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, e maiyafua ibáye hoor findí lenda, لا يدخلن الجنة. Rosule formadde ibá jonnotot no zaibo, ولا يجدن ريحها. Jonnotot no zaibo, no zaibo, jonnotor kúcbu no faibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah hoódde zorurotolla neeli faribi, mogor neelibo cóttor gar, hono cúndor, ولا يبدين زينتهن, hono cúndor bair no foribo. Allah Rabbul Alamine hás gorí hoiyé din mozin amol goríballa bekkúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aró kessú táki goi, hoi no fari. عليكم ورحمة الله وبركاته.